Azul fell-awen a la cuisine kabyle. Ass-agi wwiɣ-awen-d une recette, le poulet rôti. Le poulet rôti deg uxxam. Teshel aṭas, aṭas la recette-agi, ur teḥwaǧ ara aṭas les ingrédients, ur teḥwaǧ ara aṭas isufar, yerna ad tessufɣemt un plat délicieux. Ncallah ad tferḥemt yis iɛeggalen n uxxam, pourquoi pas. Ma ur tabonniḍ ara la chaîne-inu, abonné ass-agi, c'est une occasion. Ma yella kra teɛǧeb-ikem la vidéo-inu, xdem-iyi like. Ma yella kra tebɣiḍ ad testeqsiḍ ɣef lḥaǧa, seqsimt-iyi-d di les commentaires. Iyyamt ad nwalimt acu i ilaqen i wakken ad nseww le poulet rôti deg uxxam. Voilà, i wakken ad nkumaṣi, nekkini uɣeɣ-d un poulet rôti d ajdid, izla-yi-t-id dinna, cencew-iyi-t-id dinna, wwḍeɣ-d s axxam, kemmleɣ cenceweɣ-as acu d-yeqqimen, sardeɣ-t yakkelli, neqqaɣ-t yakkelli, ɛeqqreɣ-t, ǧǧiɣ-t yensa deg ufrijider une nuit complète. Syin akkinna, tura, ad t-rreɣ ad yaruti. Wakken ad t-rreɣ ad yaruti, ḥwaǧeɣ kra n lxeḍra, ad t-id-accompagniɣ s cwiya n lxeḍra, ur t-id-ttṛutiɣ ara kan weḥd-s. Je vais profiter l'occasion, ad t-id-accompagniɣ cwiya n les légumes, i wakken-nni, ma t-id-serviɣ, en même temps, ad meččen ikid-s les légumes-agi. Voilà, ḥwaǧeɣ deux poignées n rruz, ḥwaǧeɣ taṭumaṭict yerrapin, ḥwaǧeɣ tibṣelt yerrapin, ḥwaǧeɣ tlata tbaṭaṭatin gezment d imerṣunen d imeqqranen, ḥwaǧeɣ deux poignées n ẓrudiyya tegzem d timdewwart, ḥwaǧeɣ nnefṣ tebṣelt tegzem d tameqqrant ciṭuḥ, ḥwaǧeɣ leɛqaqer, ciṭ uzemmur akked lfarina. I wakken ad kmaṣiɣ, ṭṭfeɣ deux poignées-nni n rruz, rriɣ-as ciṭuḥ n ẓrudiyya, ciṭuḥ n lebṣel, ciṭuḥ n ṭumaṭic, ciṭuḥ uzemmur, rniɣ-as leɛqaqer akked lmelḥ, taɣenǧayt n zzit uzemmur, ad ten-rwiɣ akkelli wakken ad farṣiɣ yis-sen aɛebbuḍ n uyaziḍ. Voilà, ad ten-id-rwiɣ akkelli. Leɛqaqer akked lmelḥ, kul yiwen amek i iḥemmel. Nekk ur ḥemmleɣ ara aṭas leɛqaqer. Bon, yella wanda ttarraɣ aṭas, yella wanda ur ttarraɣ ara aṭas. Am uyaziḍ-agi, parce que déjà yettwaɛqer, ɛeqqreɣ-t akk déjà l'avance. Bɣiɣ akka ad kent-id-xedmeɣ une remarque, uɣeɣ-d kra n les abats, sɛiɣ-ten deg uxxam. J'ai profité l'occasion, ɛeqqreɣ-ten akkelli, seddaɣ-ten di la recette-agi, seddaɣ-ten, kra seddaɣ-ten di rruz-nni deg farṣiɣ le poulet-nni. Voilà. Kra ǧǧiɣ-ten ad ten-rreɣ daxel les légumes-nni, daxel lxeḍra-agi, di le plat-nni n lfur. Voilà, seg akken farṣiɣ ayaziḍ-nni s rruz-nni, fliɣ taylewt n uyaziḍ i yellan ar tɛebbuḍt-nni, kecmeɣ deg-s iḍarren-nni-ines, amek ad tettwalimt di la vidéo. Voilà, wakken ad ṭṭfen. C'est très important, l'étape-agi. I wakken ad ṭṭfen iḍarren, neɣ cudd-iten s lxiḍ. Nekk ɛawdeɣ cuddeɣ-ten s lxiḍ. Walaɣ-ten ur ṭṭifen ara bien, cuddeɣ-ten s lxiḍ. Ṭṭfeɣ ẓrudiyya-nni, rriɣ-tt, zewreɣ-tt ar daxel lfur akked nnefṣ-nni n tebṣelt. Gezmeɣ-tt d tameqqrant. Rriɣ-ten, zewreɣ-ten ar lfur. Syin akken yeggra-yi-d ciṭṭaḥ n rruz akked kra n les abats, si la farce n uyaziḍ, smareɣ-tt sufella ar daxel le plat-nni n lfur. Syin akken segreɣ-as lbaṭaṭa-nni d taneggarut, axaṭer lbaṭaṭa tettewwa rapidement. Ilaq ad tzewreḍ ẓrudiyya, axaṭer ẓrudiyya tettɛeṭṭil i tiwwin, ilaq ad tt-tzewreḍ ar le plat-nni n lfur. Tella une touche personnelle, ad tt-id-nwalimt ensemble. Nekkini le poulet ma t-id-rutiɣ deg uxxam, ttarraɣ-as ciṭuḥ lfarina. Annect-agi walaɣ-t ar yiwen, c'est un chef cuisinier américain. Vraiment, seg wasmi d-ɛerḍeɣ ayaziḍ, rriɣ-as lfarina sufella. Iffeɣ-iyi-d, il est vraiment différent, totalement différent par rapport à ayaziḍ-nni nettarra kan akkenni lfur bla lfarina. Yetteffeɣ-iyi-d uyaziḍ-nni yettarra lfur bla lfarina d akiwan, mais par contre wagi mi s-rriɣ lfarina, yeffeɣ-iyi-d le jus-nni-ines akk yeqqim sdaxel, yeffeɣ-d d aleqqaq aṭas, aṭas, aṭas. Vraiment, yeffeɣ-iyi-d, yefka-yi-d un résultat magnifique, on dirait c'est un poulet rôti, nuɣ-it-id si berra, neɣ yif win n berra. Voilà, seg akken rriɣ akk lxeḍra-nni ar daxel plat-nni n lfur, rriɣ akk les ingrédients i d-iqqimen, ṭumaṭic-nni, lebṣel-nni, ɛeqreɣ-t, rriɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ i lxeḍra-nni, rwiɣ-tt-id akk ciṭuḥ s ufettus-iw, rriɣ-as i uyaziḍ-nni cwiya n lfarina sufella, amek i kent-d-nniɣ, rremt-as akk lfarina di tferrawin-nni, deg imeṣḍan-nni, di teɛrurt-is, di tedmert-is, rremt-as akk lfarina, bac akken ad yejmeɛ le jus-nni-ines, ad iqqim zdaxel, ur d-itteffeɣ ara d akiwan. Syin akkin rriɣ sufella lxeḍra-nni daxel plat-nni n lfur, rriɣ-t ɣef yidis-nni n tedmert i wakken ad teww tedmert-is, xaṭer d tadmert i yuɛren i t-yewwin, ilaq ad teww tedmert-is, d tin i ilaq ad terremt lḥamu d akessar. Voilà. Syin akkin rniɣ-as lkas n waman. Kunemti ma tebɣamt ad yesɛu la sauce, tzemremt ad s-terremt sin lkisan n waman. Ma tebɣamt ad yesɛu ciṭuḥ la sauce, je vous conseille ad s-terremt deux verres d'eau. Ɣummeɣ-t s le papier d'aluminium. Ɣummeɣ-t mliḥ s le papier d'aluminium. Ḥmiɣ lfur à l'avance. Rriɣ-t iqqim 45 minutes di lfur. Atan wamek i t-id-kkseɣ après 45 minutes. Tura nekkini amek ara xedmeɣ? Walaɣ-t ur d-izeggaɣ ara mliḥ sufella, ad ɛawdeɣ ad t-rreɣ, ad ceɛleɣ lfur sufella, ad t-rreɣ 5 dqayeq ad d-yezwiɣ sufella. Ayaziḍ-inu après 45 minutes déjà yewwa. Déjà weḥd-s ara d-itekkes. Si vous avez remarqué, déjà atan yekkes-d ciṭuḥ si tmessaṭ-nni, atan, voilà. Yerna yewwa, yewwa ma nniɣ-akent, c'est un délice. C'est un vrai délice. Ɛerḍemt-t-id ad twalimt acḥal yelha, acḥal bnin, acḥal ẓid, yernu yettɛeṭṭil ara i tiwwin. Yesɛa le maximum ssaɛa. Atan le poulet-inu seg i t-rriɣ, iḥemmer-d 5 dqayeq sufella, kkseɣ-as aɣummu, ceɛleɣ-as i lfur sufella, iḥemmer-d 5 dqayeq. Ad d-negzem une partie ensemble, ad tt-nwalimt amek i d-iffeɣ. Atan le poulet-inu. Voilà, kkseɣ lxiḍ-nni s wacu cuddeɣ iḍarren-nni. Gezmeɣ-d ciṭuḥ, une partie, la cuisse. Gezmeɣ-d la cuisse, ad tettwalimt amek i yewwa, neɣ amek i izeggaɣ. Rruz-nni yewwa s le jus-nni uyaziḍ. Vraiment, c'est un délice. Ncallah ad k-teɛǧeb la recette-agi n wass-agi. Ma teɛǧeb-ikent la recette n wass-agi, ur tettumt ara ad txemmemt j'aime i la vidéo. Ma yella kra ur tabunimt ara, abunimt. Ur yi-ttɣellumt ara s l'abonnement-nkent. Ṣaḥit aṭas aṭas imi d-twalamt la vidéo-agi. Tanemmirt aṭas aṭas, ar tikkelt nniḍen akked la recette tajdidt.